Saya akan kasih kode. Begitu saya bilang kodenya adalah batuk, berarti tangkap. Batuknya berapa kali, Pak? Sekali. Ya. Oh, Tangkap. Tangkap. Kalau 2 kali? Siap-siap. Siap-siap. Oke. Kalau 12 kali batuknya. Ke UGD. Ya. Takutnya ada apa? Takutnya ada apa, Di scan ada apa. paru-parunya kalau udah 12 kali. Takutnya kabur. Ya. Tapi kalau begini nih, Kalau begini, itu tandanya artinya tahan dulu. tahan dulu. Ya. Begini tahan dulu. Tahan dulu ya. Gampang aja, oke? Oke. Oke. Tapi Kamera tersembunyi taruh di mana kemana? di rumah. Lah di sini Kan dong. di sini. Ya kan saya sembunyiin di rumah, Sur. Ya kan jauh banget ya. Ini kan kamera tersembunyi buat nangkap si Pawe itu. Lagi kamera pakai sembunyi-sembunyi. Bukan, ini kamera buat